Odcinek numer 5. Drodzy widzowie mojego kanału i poradnika odnośnie w sumie nie tylko Altera 71, bo każdy oglądający te odcinki wyciągnie informacje dotyczące praktycznie większości wykrywaczy. Jeżeli dotarliście do odcinka numer 5, już wiecie, jak poprawnie zamocować sondę. Już wiecie, jak ważne jest poprawne mocowanie tego kabla, aby nie otrzymywać fałszywych sygnałów. No bo skoro mamy wykrywacz tak czuły, że jest w stanie znaleźć złoty łańcuszek, to dlaczego miałby nam nie wskazać plątającego się pięciożyłowego kabla? Wiecie również, że jak nie wiecie, gdzie się znajdujecie, co jest pod sondą lub jak poprawnie stroić detektor, to należy używać gruntu fabrycznego, zwłaszcza używając niskich czułości. Wiecie już, czym jest ta identyfikacja numerkowa od 1 do 120 lub identyfikacja od -90 do +90, jak to mniej więcej działa, czym są tony, czym jest wielotonowość, jak chodzić właśnie w rozróżnianiu, jak chodzić w dyskryminacji, czym jest dyskryminacja wybiórcza. I teraz pokażę Wam kolejną fajną rzecz. Czyli co już wiemy, że w wykrywaczach, które posiadają tryby dynamiczne, obiekty możemy starać się jakoś definiować za pomocą dźwięku. Możemy przypisywać różnego rodzaju dźwięk i starać się za pomocą tego dźwięku rozróżniać obiekty na przedmioty w cudzysłowie kolorowe i żelazne. Wiemy też, że możemy to robić za pomocą cyfr, które pojawiają się na ekranie. Ale poznaliśmy też możliwości i własności detektorów i już wiemy, że nie zawsze jest tak kolorowo, bo wykrywacze nie są w stanie rozróżniać metali, ale wiemy, że albo mamy sygnał na żelazo, albo mamy sygnał na kolor. Jeżeli mamy sygnał na żelazo, to z jakimś tam prawdopodobieństwem możemy stwierdzać, że rzeczywiście pod sondą znajduje się żelazo. Jeżeli mamy czysty sygnał na kolor, z jakimś prawdopodobieństwem dużym też możemy stwierdzać, że jest to kolor. Oczywiście nigdy do końca nie będziemy wiedzieli, czy na 100% są to te obiekty, o których myślimy, czy sygnał na żelazo jest na 100% żelazem. Tego się nigdy nie dowiemy, dopóki tego nie wykopiemy. Dlatego producenci starają się nam pomóc jeszcze w jakimś innym stopniu, prócz dźwięku i prócz obrazka z numerkiem, czy kostki, którą gdzieś tam się pojawia. Producenci dają jeszcze nam możliwość właśnie sprawdzenia na przykład przewodności w czasie i stąd w Rutusie Alter 71, w Rutusie Argo Ene i Ultimie mamy taki wykres. I teraz Wam opowiem, o co chodzi z takim wykresem. No bo zobaczcie, jeżeli możemy mieć sygnał na czysty kolor, możemy mieć sygnał na czyste żelazo, to niestety w naszych wykrywaczach pojawia się też sygnał mieszany. Jest ani żelazem, ani kolorem. I z tym problemem każdy z nas się boryka. I teraz Wam pokażę, o jaki problem chodzi, no i jak sobie z nim radzić. I co my możemy o takim sygnale powiedzieć, jak wyłuskiwać większą ilość informacji z sygnałów, które gdzieś się nam pojawiają na ekranie. A żeby to Wam pokazać, posłużę się siekierą. Mam siekierę i nie zawaham się jej użyć. Najpierw pomachamy siekierą ostrzem w kierunku sondy. Jak nic, sygnał na czyste żelazo. Słyszymy, widzimy -42, czyli jest sygnał w minusie. Oraz, jeszcze raz pomacham, przewodność w czasie cała, że tak powiem, siedzi, jest umieszczona w żelazie, jest jakimś w miarę prostym słupkiem. Czyli z bardzo dużym prawdopodobieństwem możemy ocenić, że ten obiekt jest obiektem żelaznym. Ale teraz tą samą siekierą pomacham na płask. I co słyszymy? Zobaczcie. Po pierwsze, słyszymy sygnał na kolor. Po drugie, widzimy numer na kolor. Czyli no, wychodzi na to, że sygnał może być w cudzysłowie kolorem. Ale widać, że macham siekierą. Ale zwróćcie jeszcze uwagę na trzecią możliwość. Widzicie wykres w czasie, jak ucieka do żelaza? Jest to właśnie taką kolejna możliwość, kolejna informacja, którą daje producent, nie tylko Rutus, dają to też producenci innych detektorów. Mamy możliwość obserwacji
takiej przewodności w czasie, która właśnie z bardzo dużym prawdopodobieństwem, znaczy zawsze musimy mówić, że to jest prawdopodobieństwo, określa nam, że przedmiot jest jednak przedmiotem żelaznym, jakimś większym. Widzicie? Jak sobie z tym radzić? Jak jeszcze możemy ocenić, z jakiej kolejnej informacji możemy skorzystać, aby jednak się dowiedzieć, czy ten obiekt jest rzeczywiście jakimś tam dużym żelazem lub jakimś rzeczywiście problematycznym obiektem, który nie jest ładnym, małym kolorkiem. Jak widzicie, w przewodności w czasie jest w punkcie, czyli możemy z bardzo dużym prawdopodobieństwem ocenić, że taka monetka jest kolorkiem, a nie jest to właśnie wielka siekiera. Dlatego należy bardzo często używać pinpointu, bo pinpoint daje nam kolejną informację. Achtung, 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 uwaga, uwaga, uwaga. I teraz najważniejsza sprawa. Jakość sygnału audio, jakość sygnału, znaczy tego numerów, jakie się tu pojawiają, oraz jakość przewodności w czasie. Głównym sterownikiem tego wszystkiego jesteśmy my. To nasza wiedza, nasze umiejętności, nasze doświadczenie pozwalają jak najbardziej doprecyzować sygnał audio, cyferki oraz przewodność. I tego się będziecie uczyć w kolejnych odcinkach, jak właśnie robić, aby najbardziej sterować tymi wynikami. Zobaczycie, że to tylko i wyłącznie wasza wiedza powoduje, czy to jest całe porozwalane po całym ekranie i wszystko lata, czy już na tyle posiadacie wiedzę i doświadczenie, aby samym sposobem machania wykrywaczem uzyskiwać jak najbardziej optymalne wyniki. Jest to naprawdę bardzo ważna rzecz, żeby rozumieć, że wynikami, jakie tu się pojawiają, sterujemy my i naszą wiedzą. No i pojawiło się magiczne pytanie, czy lepiej chodzić w wykrywaczach dynamicznych na rozróżnianiu, a może na dyskryminacji. Ja osobiście praktycznie w ogóle nie chodzę na dyskryminacji. Chodzę, ale to w zupełnie innych sytuacjach i w trybach innych, o których w dalszych odcinkach wam powiem. Dyskryminacja ma tą wielką wadę, że nawet obcinając bardzo małe końce skali dla jakiegoś tam żelaza, nigdy nie mamy pewności, co tak naprawdę mijamy. Żeby wiedzieć więcej o obiekcie, potrzebujemy zdobyć większą ilość informacji. Zaraz wam to pokażę, o co w tym chodzi. Dlatego lepiej chodzić na rozróżnianiu. Z lenistwa po prostu ludzie używają dyskryminacji, żeby sygnału było jak najmniej, bo chodzenie na rozróżnianiu niestety daje to, że mamy dużą ilość sygnałów i trzeba dużo większą uwagę poświęcać podczas poszukiwań i co jest najważniejsze, jesteśmy zmuszeni do tego, aby czerpać jak największą ilość informacji z każdego pojedynczego obiektu. O, co to się stało się? Chodzi o to, aby często punktować obiekty. Zobaczcie, teraz coś wam pokażę. Chodząc na rozróżnianiu, możemy sobie, tak jak wam wcześniej pokazywałem, przypisać 1 ton na przykład. No, przypisać sobie 1 ton do żelaza, drugi możemy przypisać do koloru. Chodzimy na rozróżnianiu. No właśnie, tylko że już wiecie, że wiele obiektów bardzo cienkich, o małej przewodności, bardzo ciekawych, może ich pierwsze jakby uderzenia te sygnałowe mogą być na minusie, gdzieś w okolicy żelaza mogą się znajdować i chodząc na 1 tonie tutaj na żelazo, no one będą tak samo sygnalizowane jak większość drobiazgów żelaznych na polu. Jak na przykład sobie zaradzić? Więc ja osobiście, jeżeli chodzę na rozróżnianiu, to mając wykrywacz, w którym mam możliwość przypisywania tonów, robię coś takiego. Przypisuję sobie 1 ton do żelaza, ale nie aż do zera. Zostawiam sobie jakiś tu kawałek, trochę miejsca i ustalam drugi ton ustalam do kolorów już od żelaza. Zobaczcie, co się stało. Mam w tej chwili pierwszy ton, ten niski, burczący, ustawiony do żelaza, ale do -10.
i od minus 10 już sobie ustawiam sygnał na kolor. Tym samym mam szansę chwycić jakieś obiekty kolorowe, które przy pierwszym machnięciu mogą być w żelazie. Tego się nie da zrobić. Tego się nie da zrobić w wykrywacach, które mają jeden stały blok. Fajnie by było mieć taką możliwość w tych prostych detektorach, przesunąć tą folię, tą końcówkę folii, żeby wchodziła na żelazo, a to stąd wywalić. Żeby po prostu bardzo słabe obiekty, typu jakieś złotko albo coś, żeby jeszcze były zasygnalizowane. Niestety, one będą wpadały tutaj w żelazo i będą cały czas sygnalizowane żelazem. A jak wytniemy, zrobimy dyskryminację i wywalimy cały blok żelaza, czy na przykład całą tą taką część, no to nawet nie wiemy, że je mijamy. I teraz Wam pokażę dość ważną rzecz i każdego zachęcam do stosowania jak największej ilości razy, aby stosować tego typu działanie. Zobaczcie. Chodząc z wykrywaczem metali, często mijamy obiekty, jak sami widzieliście a propos siekiery, o których nie jesteśmy w stanie za dużo powiedzieć. No, lata to po całej skali, w prostych detektorach może to latać tu po tych 4 tonach, no nie wiemy czym jest ten obiekt. Jeżeli mamy magiczny guzik pinpointu, czyli tak zwaną albo statykę, albo pseudostatykę dał nam producent, naciskamy wtedy, jeżeli lata nam po skali tutaj sygnał, naciskamy pinpoint i słyszymy duży, mocny obiekt pod sondą, wiemy na 99%, czyli z bardzo dużym prawdopodobieństwem, że mówimy o bardzo dużym obiekcie lub większym obiekcie znajdującym się bardzo blisko sondy. Czyli no rzeczywiście można te prawdopodobieństwo przyjąć i odrzucić ten obiekt, bo po namierzeniu jest on duży. Sygnał lata po skali, nie wiemy co za bardzo tam się znajduje, ale jest on mocnym sygnałem, więc go odrzucamy. Możemy iść dalej, w teorii, bo nigdy nie wiemy, czy to żelazo nie jest fajnym żelazem, czymś ciekawym. Ale jeżeli my naciśniemy ten pinpoint i my słyszymy bardzo, ale to bardzo słaby i głęboki obiekt, może się okazać, że to na granicy słyszalności jest jakaś złota moneta. Wykrywacz po prostu nie jest w stanie dobrze sczytać danego obiektu. Mało tego, my jakiś słaby ruch robimy, jeszcze dodatkowo ziemia jest jakaś zmineralizowana. Więc jeżeli z zasady, naciskając pinpoint, uzyskujemy kolejną informację, że obiekt jest bardzo głęboko, jesteśmy skazani na to, aby jednak lekko ziemię podkopać i poczekać, czy po podkopaniu, zwłaszcza na płask takiego miejsca, sygnał się stanie lepszym kolorem, no coś tu jeździ, stanie się lepszym kolorem, czy może bardziej już zacznie uciekać w kierunku żelaza, bo był to jakiś na przykład gwóźdź. Jesteśmy skazani, aby podkopywać tego typu sygnały. Także pinpoint jest kolejnym źródłem informacji, jakie daje nam detektor metali, czy obiekt jest płytko, czy obiekt jest mały i głęboko. Jeżeli sygnał lata po skali, nie wiemy co się dzieje, naciskamy pinpoint. I tak samo powinniśmy robić przy każdym jakimś słabym żelazie. Jeżeli coś nam pryknie na żelazo, powinniśmy wrócić w to miejsce, cofnąć sondę, nacisnąć pinpoint i sprawdzić, czy przypadkiem obiekt nie jest za głębokim obiektem i czy przypadkiem przy konkretnym namierzeniu środka tego sygnału, czy on się nie stanie kolorem, co jest bardzo częstym zjawiskiem. Punktowanie sygnałów jest bardzo czasochłonne, ale z czym się równa? No właśnie, na kanale Underground Passion widzieliście filmy o skarbach, które znalazłem i one są znalezione właśnie tylko i wyłącznie dzięki punktowaniu i chodzeniu nie na dyskryminacji, głównie na rozróżnianiu i sprawdzaniu wielu obiektów wielokrotnie. Jest to męczące, ale efekty, jak widzicie, są imponujące. Dziękuję za dotrwanie do końca tego odcinka i pozdrawiam serdecznie.